Цӕллагты бинонтӕ 15 азы размӕ уынджы аззадысты. Цыдӕриддӕр сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыд, уыдон цӕстыфӕныкъуылдмӕ фӕцыдӕр сты. Ӕрцардысты сӕхиуӕттӕм, фӕлӕ искӕмӕ цӕрын зын у. Бинонты хицау кӕмӕ куыста, уый сӕ ӕрцӕрын кодта медицинон пункты бӕстыхайы. Цӕрынӕн уавӕртӕ дзы нӕ уыд, фӕлӕ цы гӕнӕн ис. 2010 азы хӕдзары цӕджындз ӕркалд ӕмӕ нӕлгоймаг фӕмард. Мад йе ртӕ сывӕллонимӕ иунӕгӕй баззад. Бирӕ алыхуызон профилон куыстуӕттӕм фӕцыд. Хъыгагӕн дзӕгъӕлы. Фӕлӕ Хуыцау бафхӕрын куыд зоны, афтӕ хорздзинад дӕр дӕтты. Йӕ курдиӕттӕй иу Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбеджы къухтӕм бафтыд. Хъуыддагӕй исты рауад ӕви нӕ, кӕсут нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Что творится? Бетон пъолтӕ рудзгуытыл ӕвгты бӕсты целлофан цъар, сӕ зыхъхъырты дымгӕ мидӕмӕ сӕррӕтт кӕны, къултыл хъуына фӕхӕцыд ӕмӕ афаз сты. Бӕстыхайы нӕй хъармгӕнӕн системӕ, газ, дон. Ахӕм уавӕрты Цӕллагты бинонтӕ 15 азы дӕргъы цӕрынц. Ӕндӕр хуыздӕр хӕдзар самал кӕнын сӕ къухы нӕ бафтыд. Сывӕллон схъомыл кӕнын, цӕмӕй хъуаг мацӕмӕй ййафа, уый тынг зын у. Уымӕ гӕсгӕ хъуыды кодтой, се ртӕ сывӕллоны куыд схӕссой, ууыл. Вот наш родной бином, вот здесь мы жили, сюда мы пришли, когда деткам моим было первый, ну, годик, 3 годика Алине было, и в первый класс пошел старший. С тех пор мы как-то своими силами все это побелили, расчистили. Уый цӕрынӕн уавӕртӕ нӕ фӕрогдӕр кодта, фӕлӕ абоны бон Цӕллагты Этери йӕ зын цӕрдтытӕ мидбылты худгӕ ӕрымысы, уымӕн ӕмӕ сӕ хъизӕмӕрттӕ фесты. Баххуыс сын кодтой, искӕй зынмӕ уазал цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕм. Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбекы стъолыл та ногӕй уыд баххуыс кӕныны курдиат. Мӕгуыр бинонты фӕдисы хъӕр йӕ зӕрдӕмӕ арф айста. Райста сын хаццоны фатер, фидынмӕ дӕр сын баххуыс кодта. Сейчас мы приехали в это светлое помещение. Ӕрцыдыстӕм ацы райдзаст фатермӕ. Уырнгӕ дӕр нӕ нӕ кӕны, сӕрмагонд адрис нын кӕй фӕзынд, уый. Уый размӕ нын уый дӕр нӕ уыд. Бидонмӕ бацӕуӕн уыд нӕ адрис. Стыр бузныг Икъаты Русланбегӕн, йӕ цӕст нӕм ӕрдардта ӕмӕ нын баххуыс кодта. Цӕргӕ-цӕрӕнбонты йын бузныг уыдзыстӕм ӕмӕ арфӕтӕ кӕнынӕй нӕ бафӕллайдзынӕн. Бинонты зӕрдӕтӕ хуры рухсӕй дзаг, сӕ бӕллиц сӕххӕст, фӕндыд сӕ ӕнцондӕр фадӕтты цӕрын ӕмӕ сӕ къухы бафтыд. Цӕллагты бинонтӕн сӕ циныл цин бафтыд Этерийы юбилеймӕ. Сӕххӕстыл фӕндзай азы. Сӕ хъарм къона уыцы бон ӕрбамбырд кодта уарзон хиуӕтты ӕмӕ къабӕзты. Уӕдӕ бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнын сын ацы хатт уӕлдай ӕхсызгондӕр уыд. Сылгоймагӕн йӕ къух фӕрогдӕр, хӕдзары куыстытӕ кӕнын ын дзӕвгар ӕнцондӕр у. Хаттӕй-хатт уырнгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, газ дӕр ӕм кӕй ис ӕмӕ дон дӕр уый. Бон-иу дон сӕдӕгай литртӕ хастон. Ӕппынӕдзух сывӕллӕттӕм хыл кодтон, дон бирӕ ма хардз кӕнут, зӕгъгӕ, ауӕрдут ыл. Ныр дӕр ма мӕ къран сыгъ кӕнын, цӕмӕй дон дзӕгъӕлы ма кӕла. Фӕлӕ уӕддӕр Этери ныр дӕр уынджы баззайынӕй тӕрсы. Тӕрсы сӕ нырыккон цард рӕсугъд фынау катайӕ ӕмӕ та сӕ ногӕй заводы цӕрын куы бахъӕуа, уымӕй. Цӕллагты Этери йӕ ног фатеры къӕсӕрӕй бахызт, фӕлӕ цалдӕр сахаты размӕ, цалынмӕ йын йӕ ног хи хӕдзары дӕгъӕлты тыхтон йӕ къухы нӕ бакодтой, уӕдмӕ йӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, йӕ фарста лыггонд кӕй ӕрцыд, уый. Уый та Икъаты Русланбекы рог къухӕй ацы лӕвар сын уый скодта. Неужели это моя квартира будет? Что у нас будет адрес, что к нам гости будут приходить. Вы не представляете, что мы пережили, живя на этом заводе. Низкий вам поклон. Абон бинонтӕн балӕвар кодтам агъуыстӕ. Адон уыцы бинонтӕ уӕззау уавӕры уыдысты. Обращение уыдис ӕмӕ сын баххуыс кӕнӕм ӕмӕ сын абон самал кодтам ӕмӕ сын мӕнӕ ацы квартирӕ балӕвар кодтам. Цӕллагты Этерийы зӕрдӕ цины стӕлфӕнтӕй дзаг. Йӕ кӕстӕр фырттимӕ дисгӕнгӕйӕ ракӕс-бакӕс кӕны йӕ ног хӕдзары къуымтӕм. Йӕ хъуыды ис ацы циндзинады фӕдыл ӕртӕ кӕрдзыны скӕнын, зӕрдиагӕй хоны алкӕй дӕр. Цӕллагтӕ сӕ ног фатеры тагъд рӕстӕджы хъавынц ӕрцӕрын. Кӕд гӕнӕн фӕуа, уӕд абон дӕр. Брытъиаты Феликс, Ангелина Васильева, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.